Mesin cuci satu tabung dari Aqua kapasitas 8 kilo tipe AQW87DD. Garansi motornya panjang banget, 7 tahun. Buat ibu-ibu yang sibuk, ini sih bisa jadi solusi karena cukup sekali tekan, cucian langsung beres. Model tutupnya bisa ditekuk kayak gini ya. Untuk kelengkapannya ada kartu garansi dan buku panduan manual. Lalu ada selang input air dan ini detail bagian dalamnya. Untuk selang pembuangannya dia sudah terpasang dan arahnya bisa diganti ya guys. Karena masing-masing sisi sudah ada lubang pengaitnya. Dayanya 300-400 watt. Lubang input airnya sudah dilengkapi penyaring kotoran. Yang mau pekerjaannya semakin ringan, kuy di check out.